Kumsalo in avi, Aunaki Cherepumu, Tupulani Sala, Kataniki no Mukupumu, Ayeghiqha Sutsa Kithe, Akoto Kamipisni, China Raku, Jiangsu Province Long, Zhangjiagang Epiku Alon, Buddhist Temple, Momo Buddhist Chiniki Lakie, Aunaki Chekini, Ashigani Salolono, Amina Pitivai Ibi. Itari Asianet News Society no Picuno, Buddhist Chiniki Tipom La Pelkiuye, Ampe Katani Lakino, Akepumusho Shivai Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, Aje, Young King Temple Ipikuchani Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, Pala Tomo Akiulaki Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, Edi Akepuno Shiritsu, Southern Liang Dynasty Lokilo, La Pelkiulaki Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, Iwana Ayeghiqha Laki Ipi. Amina Achiniki Tipo Pitiviculo, Timitiveki Mumu Izavecuye Kumukai Ipi. Itari local authorities Mukono Picuno. Itari Asianet News Society no Picuno, Buddhist Chiniki, Yongqing Temple Ipicu Tipoye, China Raku, Jiangsu Province La, Fenghuang Mountain, Momo, Phoenix Mountain Ipicu Nautolo, Buddhist Chiniki Laki Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, China Raku, Southern Liang Dynasty Long, Aggaulaki Aje Emperor Datong Ipicuno, Ayepechekil Glokilo, Mlapelkiu Laki Ipi. Eno Buddhist Chiniki Tipoye, Southern Dynastic Era, Edi Akebdino Muku, Momo Akebuno Hotache Toku Glokilo, Buddhist Chiniki Akebdina Hotache Dolo, Buddhist Chiniki Laki Ipi. Asagitino Picuno, Buddhist Chiniki Tipo Alo, Kari Buddhism Chini Papechekil Akim Temi, Akepungujutoge Ani Ipi. Eno Tikeli Hipolo, China Raku Kipini Kamino, Panong Kipila Toklu, Shilpen Ke Hongno, Panong Buddhist Chiniki Hipolo, Wana Akini Shije Ipi. Eno Buddhist Chiniki, Momo Temple Tipoye, Amina Pitiveki Hongno, Itihe, Ahwagail Kiwai Ipi. Eno Koho Buddhist Chiniki Tipolo, Ami Ikukeno, Rapinin Kiwe, Irona Kushok's Shiveki Hongno, Timiktomo no Putono, Joao Kave Ipi. Ikimu Ami Tipoye Kulona Ipe Kilapismo. Ahunaki Chirikte, Anigini Salolo, World Cup qualifying match Gililo, Portugal Rakumo, Republic of Ireland Rakuno, football match Kivekilo, Minute Hobby Dipumudolo, Republic of Ireland Raku Timlo, Jersey number 7 Puakiu, Aje Troy Perot Ipicuno, Portugal Raku Timvo Abolo, Ajukini Hesvese Ipi. Eno Itari Minute Hobby Dip Tokudolo, Portugal Raku Team Captain Shaku, Cristiano Ronaldo no, Pauneno, Republic of Ireland Rakula, Akiki Vemilaki, Chishiveki Wongno, Red Card Itulve Ipi. Asagiteno Picuno, Referee Dipono, Yellow Card Ye, Cristiano Ronaldo Tsukimo, Video Assistant Referee, VAR Mpono, Wireless Onlono, Pap Saveki Wongno, Yellow Card Cristiano Ronaldo Tsuveki, Referee Dipono, Football Match Dipo Ye, Minute Kamidolo, La Cave Ipi. Tileno Pano, Cristiano Ronaldo no, Kuolo no full Sivekino Tipo Ye, VAR Jutolono, Pujukulo, Pano Puvekio Kilono, Yellow Card Parts Moveno, Red Card Parts Ve Ipi. Eno VAR Jutolono, Puvekio Kilono, Cristiano Ronaldo no, Ireland Raku football team no, Defender Shaku, Aunheno, Chishivekio Ye, Slow Motion Lono, Mzumshishi Itulwe Ipi. Asagitino Picuno, Cristiano Ronaldo no, Panagaku, Portugal team Jelono, football Kivekio Ye, Iti here Wotu Akekninum, Mukutsu Shivai Ipi. Eno Cristiano Ronaldo no, Panagaku team Jelono, football Kivekio, Red Card Itulkio Ye, Ishino, Akashaki Ipi. Ikimu Pana Juventus Club Mo, Real Madrid Club, Eno Club Camilo, football Kivekio, Red Card Ye, Wotu Chik to Itulvai Ipi. Eno World Cup qualifying match Hipolo Ye, Portugal Rakuno, point Chik Itulwe Ipi. Eno Portugal Raku Shella, Hungary Raku Ipi. Eno Hungary Rakuno, point Tache Itulwe Ipi. Eno Akutuno, Republic of Ireland Raku Ipi. Eno Panung points ni Itulwe Ipi. Eno Republic of Ireland Raku Shella Ye, Armenia Raku football team Ipi. Kuho Portugal Raku Mo, Republic of Ireland Rakuno, World Cup qualifying match Kivekino. Republic of Ireland Rakuno, Portugal team vo Abolo, Aju Kini Hesuvetse Ipi. Ikimu,
Portugal ga ku team no ajulaki mo hesum lave ipi ahuna ki chuk tu salalo World Cup qualifying football match ki vekyu Republic of Ireland ga ku team no Portugal ga ku show tok lu si vekyu no Portugal ga ku team ye World Cup qualifying match suche dolo qualified shil nan kemo kilo pim lavai ipi Ekimo itaki igin ki utrakan ni salalo he Portugal ga ku lo itaki Portugal ga ku team mo Armenia ga ku team no itaki football match ki venishani ipi Eno salanamo itaki Portugal ga kuno Armenia ga kuso tomla ke pusaye disqualified nya ke ipi eno igin kyu katani kini no kutsompe FIFA World Cup lo ilomla ke pusnani ipi ikimo Portugal ga kuno toklu shike pusaye katani kini no kutsompe FIFA World Cup lo ilol ke pusnani ipi eno tiutoi Armenia ga ku Portugal ga kuso toklu shibeno katani kini no kutsompe FIFA World Cup lo ilonia no igona pakaptani ipi Itaki asagi tieno pikiuno katani kini no mukutsuo FIFA World Cup ye aga kuk tuno sasus nishani ipi eno FIFA World Cup sasus nisha kyu ga ku tipako ye Mexico Canada eno United States ga ku ipi eno katani kini no mukutsuo FIFA World Cup lo ye Ayeghiqha aga ku hobidi tacheno football ki venishani ipi Ikimo ovekyo katani kini no mukut nimpe FIFA World Cup Qatar ga ku lo ye Ayeghiqha aga ku shirikini likino agli tipolo iloloi ipi Russia ga ku news laki Sputnik ipi kyu sa gitieno pikiuno Russia ga ku ushmia kono muchulani sala inakela Ukraine ga ku capital Kiev pogilo missile chirita chengo drone bomb akebidina shiri vesevesi kiulo timi bidi vekebitiveno timi chirika ke izave ipi eno timi chirika ke izave ke kodolo tim laki ye azal hote anga mishi kiu laki ipi eno kamiye itimi ko ipi Tileno aki building kamiye ship service ipi eno tie Ukraine ga ku president Volodymyr Zelensky na pe ipi Ahuna ke chiribdi muchulani salalo DW News sa gitieno pikiuno Russia ga ku mo Ukraine ga ku no katani kini no mukut nimpe super ke mukubdi salalo no iship tolo agusha kiu gongno Ukraine ga ku hothemi timi tomo no pana ga ku kreno salak pes Germany ga ku la poviani ipi eno kamiye Germany ga ku mo aga ku kamilo khusubeni pi akbo shawai ipi eno iti Ukraine ga ku timi 1.26 million yen Germany ga ku la ngwa khani ipi eno Ukraine ga ku hotemi timi tomo no aga ku khweno tawla po veki tipo kiti yen pana ga ku yepekano angkala no panung pela aku si peven na sa ki wong no ke ipi India ga ku actor JKP mi Dharmendra no sa ki usche dolo media reporters kamino pajuto akhala kulhave ki wong no actress JKP mi Amisha Patel no media reporters to igono AKP mi se ipi Lina media reporters ko velo pikiuno nonga Dharmendra ngo pa ki bolomyo ko gihuma sai ipi Xinhua reports sa gitieno pikiuno China ga ku no pana ga ku ushinanu HQ 9 air defense system ipi ko kamiye Iran ga ku tsupu vai ipi eno China ga ku no pana ga ku ushinanu HQ 9 air defense system ushinanu Iran ga ku tsupu ve ki tipako ye akoto no salanamu Israel ga ku no Iran ga ku lo pana ga ku ushiki ko mumu drone bomb ko pu ve ke pusa ye akum to she vek mban ki lo pe than ki ke ipi eno China ga ku HQ 9 air defense system ushinanu tipako ngo Iran ga ku mis sikle ki shivai ipi India ga ku Manipur state lo Kakching district mo Songpi IPQ alo awok su ASF African swine flu IPQ ku su gangno awok to mo su ka ve gongno Government of Manipur Directorate of Veterinary and Animal Husbandry IPQ mkono tikmalo no tawlo awo tsupun ki ngo awo shi jen ki ye akum to shi la khau vai ipi Etaki panong no awo pehi chekimi tim kumselo akum to shi warning si no timi kuna kono awo peka chen keno panong no awo tive ki kumoko nala eno awo ki kola peve ke pusha ye I kono agime panong si ke pushnani ipi
Ikimo Directorate of Veterinary and Animal Husbandry mo kono pikiuno. African Swine Flu ASF hipo ye awo koga uno akusu kije laki kimo tim ga uno ye kumo kumai ipi. Auna ke jiktu anigini salalo Asianet News sa gitino pikiuno. India ga kulimi totimi lakino kugo India ga ku Goa State hujukeno. India ga kumi kiptimi kamno liye kataumi ga kulimi laki ke ipi kumsake launo akpna li se ipi. Liye India ga kulimi laki kimo aju ye kataumi ga kulimi mihikiu laki shani ipi. Tiga uno kiptimi tipakono liye kataumi ga kulimi laki shagnani ipi kumse ipi. Li je ye Soumya Khan ipi. Ena liye apnum pe chiritoku ipi. Liye ashi meswoi kiu laki ipi. Kuho kiptimi tipakono akpna li sikeno. Li na panong jito video kumse koveno akhalau klave ipi. Asa giteno pikiuno kuho li na vacation dola Goa State hujuniano ukeno. Akna tipo li na kushalwe ipi. Asa giteno pikiuno kiptimi tipakono kujo mosa kami livila pe ipi. Panong na livila noye kunaga kulimi kya ipi enjoy ipi. Itaki panong no livila enjoy kiuno noye India ga kulimi kyo momo kataumi ga kulono ikyo totimi laki kya ipi livila enjoy ipi. Ena kiptimi tipako dolo akichiu na pikiuno liye kataumi ga kulimi shagnani ipi panong dola kapsaki leve ipi. Itaki asa giteno pikiuno kuho kataumi ga kulimi kamino India ga kukujinya na irike. Itaki asa giteno pikiuno kuho kataumi ga kulimi kamino India ga kukujinya na irike no. India ga kumi kiptimi kamno akna panong lau chani ipi. Ena agime tomo kataumi ga kulimi kono kushol chani ipi. Ena kamiye India ga kumi kiptimi kono shipta chani ipi. Ishista gite hipado nong kamchish kimti.